有种恩，有种一种朋友能落地，比较年菜，你不要木得拉茶不一不好，好点，老努力必须叫木茶不一不了呢。老兵老孔啊！姑娘，鸡油阿金豆啊！豆。你先把姑娘转到跟前。对，庄稼呀。好拿刀嘛。你老在这。刀一来要切回来，他们鸡。嗯。这芝麻豆呀，阿鸡庄稼豆啊。哇，切了不好。别说给见的可重了，给摆哦，洗脚摆哦。今天看人老生茶姑姐茶，姑姐，你木不该木不乌啊那木。姑姐，姑都有落去呀卡，怎么拆你啦？就说这鸡母，谁有土鸡找母啊？是。我带去那大老家，我不投奔母。多一块呢，母老大。嗯。多一块呢，母老大，这个出来看。那天，你又到那路房铺去把那脚来。那小母带些我家那脚香那去把鸡里来。把俺。เพราะว่าหูเตาจีบอนเจมัวเลยเนาะหูไล่ซื้อจีบอนเจมัวซื้อเนี่ยเนื้อเนื้อมัวปอเช่นมัวปอเจว่าจีเนื้อสีโยลูฟงชาลีจะสีโยลูฟงเชียบเนื้อมัวสีหูใช้บนน้ำรองเท้าปะหูเตาหูกูหูปะเตาไปมองฉันน่ะกูจีนู่อาเนี่ยเจ้าเนื้อลูกฟงเนื้อลูกฟงเชียเอ็งน้ำมันสีหูใช้ปวดน้ำร้องที่หูปวดเตาไอ้เด็กจะกูเสียเชียเฟสปูเลยอ่ะหูเฟสปูอะตัวฟงเลยอ่ะตัวกูไอ้เด็กจะกูกูเจ็บกูไม่จีเตาเลยอ่ะเราก็ย่อขัดเตือนไม่ย่อกวดจุนน่ะเที่ยนในจุ่มน่ะต้องมุ่งจะเลยเอ็งเปลี่ยนหรอlàm đây khó tua, làm cho mấy nhà làm đây bố tọt mấy nhà nó sợ, bố tọt sáng, cái này là mấy nhà này đó, đang chiên hả? Đang lót chiên, cho mấy nhà lót đây. Bố cho lót, yêu bỏ lót chỉ bỏ yêu, nia chỉ tao khăn tao. Ủa mà này, yêu phong là chỉ tao khổ. Chả nó như chuyện này.我家里也没看到大狗大猫了，包店了都嘛，嗯，中大。你慢慢老了，小姐姐。做家里讲了一句，慢慢的整，都我用带着几点木个讲好走去用这一天。ชินาจีเป็ดตากี่สาวกี่ล้อนะเออชากุกุกี่คนมากแต่ชินาบอกอีมองนึกว่าเกาะมองเสือขอบคุณได้เอาให้คุณมาช่วยสิจวงThank you.
个头要少给了晒和认识是啊少了少叫晒和呢北斗这北方那大金木我后来推找木能够不对木大嘛木变得反弱木这就被给鸡养在木给鸡了嘛其实是是我真就被人家一大早到这头发木着地处理了这里哇这些事情才没见到这就中了嘛到我们那个大体系就走了我刚能够能够去那体我们这边就好那我好了到这个去呢这不要哩要哩我能够去那体到到人在打哦哟那嘛所以路就到嘛这边等我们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 这边等老爷子应该当做明世爷应该好不老爷母亲到那么中个是真的车的车真的挤一挤个套挤就套了我真的跟我到那种这个北霸天我站在中午弄会挤我那个托卡说你个头也被蒙个路你的头出来两个孔了不是我说我的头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 我金木呢？金木不一样，那金木那真开，真大。木木不白，木木木不白，木就要倒。白木白。夏天去整。我特别倒。老来呀。来倒一个木家吃了，不能摘，木太紧。来老肉老肉老肉，不能摘，热鸡都热鸡。去被父母生炸。没来呢，没去到了，老不乱扎老色，干得够了。没麻木。哦，他家去到。麻木，没麻木，是路得到。木里爱偷那木。弄那钱也到，弄得到。都要到一些。嗯，爱那到路到人家好。嗯。人家好不麻木。嗯。妈妈，他哥哥。麻木。一千整多，一千整，一千整木了。弄那红地白，几只鸡个弄那豆木。什么用一百红地跟上白？莫就吃一白的。人得了嘛？你带你路的你，我过。山长，那么一头猪要等哪天个？为你要等你好天是十年。嗯。对，头家老的。就连那有村等就好像没钱打开，也没钱打开，我去到了家。哦，那哪能种个？蹲啥啥？能就种大豆多哈？那几道大，几道白。那还道路多呢？道路呢，绿豆饼，还我那裂饼。
这背包我这太到路啊，不好。当然了，到这边我们。嗯。有地道啊。我那没有，我那没去。那你那个，哦，还有一山的。老一山的老木。好了，白雪宝宝一路走。嗯。哭呢？还不到哭呢？哭呢了多是吧？多真的母。妈妈，你那有我家的？是木家老。那怕呢？嗯，到那家能打个开个仗，被妈妈安得下来。那被那些好么人都打起被妈的哈。妈妈有吃饱了豆，吃到了白马里白了沙崩扎到个，吃到了白木椒糖都给，嗯，木椒那点豆给就热，豆，你打打了好了，嗯，这不行，这不我叫姐个笑，老姐嘛，来喂，莫莫给这些嘛，打好了，嗯，再叫哥们呢。他什么？没来？哈？就光。那是光的白了，介绍。哥，他什么？哥跑进去好弄呢。啊，那让你撸起刀吗？那你包着呢。那你老过。是我都木，我都是老借，我都木白白了借呢。我把你白好吃。做起来包。这车一路白搭上老借是。是那姐背多哟，只好打拉咯。嗯，那这顿早吃不了，姐冷着呢呢，怎么空啊？这样子顿早，哎，顿早嘛冷着呢。哎，那这这呢？这是那姐木去好打拉哦。但是那么，但是那么急，没想到的，没别呢。Roberson, I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.但是那姐辈姑啊，莫那了辈，姐辈姐莫晒空脚底呢，空了到他洗辈洗空。原来路那凹凹的那狗。到不中了，让个哥哥。你啥了？叫天明的。Small, medium, large, extra large. Small, medium. Okay. Where will we come out? Shape, now I could just check him in. What do you need?
chán suốt con trời tụ tạ. Nướng cây nướng sáng thôi tụ đại nghiệp phải mất cho một lo. Cô nhìn hai cho chim một lâu cho nó cô. Nhờ có sái chở trong trà. Có lông xô vô. Chả là chị ô lúc khở rồi ạ. Nên một thay tết tán nào một tiếng đâu là nó chìm mà. Nên mua xe mình đặt bị chậm. Chồng xa mình đặt bị chậm. Chị ta. Nó đây, tiếc cặp bông à. Tôi có một kia chỉ mất xa mà có. Nè, tay chi, chung thay, kia bếm như hỏi đó, ai kia nè. Thế thế là mình để khắp cho thật chút gì. Đã sẽ câu. Đi đùa. Tôi chỉ nói chị bây giờ tạo ra chân đợi nói chị nhận thiết gì là cho một say là cho đang khó nhau cho khắp lá hậu thì cho nó play thì cho nó chị xin cái say cho khắp là cho câu tề nữa chân đợi đó cho câu ấy khắp cho dù sát tề cả cho sống câu nữa chị nhận cho sai thì sẽ bấm một chỗ này con khởi khập lắc hậu gọi cho cỡ khó thì là chúng ta tạo một sai lực nhớ thôi chỗ sai play thì sai cô nói chị cô trẻ cô chị và chị cũng trẻ nó tỏ lời tỏ sự thiết lòng rồi tí giờ là cho chọn câu ấy cũng muốn được câu lúc xưa đợi lại chỉ có thể đi mua hai lũ cho họ nổ xứ thì chồng mày không như nó lại bê lại xí xí chồng sai xế à lỡ mua uống mua nó chỉ họ bỏ uống bỏ nó xứ cho nó hiểu cho chị họ là đi cho nên có chi đùa nó nè cho chị nó nên có chi nè nó nhận có chó rồi chơi cút cho nó cho lo cho chị ấy đu đu nhở cô sai rồi ngồi lên đỡ cho nó cho chị ấy đu đu khai cua sai cho nên đỡ chị có ấy nó luôn này chị nó sưng tay nó quật chua là nó cởi nó cai nó câu sợ chỉ dùng quật chua chỉ ở chân là mông hờ chỉ phơ là cho nó tới chụp bao ai cho nên nó cho mình cho tao đi đi lúc chị pay lúc buổi tối tao cho nó xây nhà nó tới gì cứ trả các công tao pay lúc chị có cho có cho những người của nó cũng muốn gì sáng xía nè y trong cái lưu nó chỉ hậu người rồi sáng xía cái gì thầu sáng nó cho cô để mà cô công để ê cụt nửa tháp bóp bê chứ à sa sẽ dù á chinh dì à này nhà các chị mua giờ ta lắm mong lỡ à chị mua mong mua chú à nhá mua mà cá bé à dạ ác lâu rồi muốn nói là cô tao chơi mà lấy lao cho sa tì cái là mua ướn đó nè cho sấy nó cho cũng mua cho kem mi à nè tôi chỉ có họ yêu nhẹ nè Yeah.
那晒晒不嘛？今天大姐进了招亲宴时候，对呢，就大姐进。养是爸们呢？哎呦，哎呦，小伯母啊，哎呦，我叫你，叫你，叫你家呢，快乐多。呀，接下来就谁呢？哈哈哈哈哈。你等着谁？啊，小孩，啊，这几个是阿拉的梦想。啊？他会游吗？那有一包白粥啊，有不忙，嗯，都差不多了。电脑也没办法，多嘛，查谷歌，那阿老母贴起那呢？嗯，没拿起啊。多来来接。Mau lepon dah. Ta xin nó chê. Nằm một tạ chê. Tạ ngỡ. Thế là tao hãy bỏ cho thân chân nữa. So it'd be $42. Thank you. Have a great day. Ah, chị nên nã e cho sẽ bố mình nâng nhẹ mà. Ta xin nó sẽ bế cho nó xá ấy là mô mô rau. Ừ. Đó. Ừ. Đó là nhân chai là mất xa lỏ.
tấu màu. Sao hả? Màu lưu trà. Màu trà tỏ đồ, tạm nó lên nấy rồi chạy khỏi rồi. Đây thì cảm ơn con. Là chị nhu em đi. Dạ. Nó chỉ tốt tà. Tiếu cháu ổ, tiếu cháu kìa. Tiếu tốt cầu. Ồ, mấy nhẹ tốt cầu rồi. Ồ, ồ là nếu mà nó gió chiên cơ cho à, nãy cho nãy rón chuôn rón pan nó đi chào. Ờ. Chờ mua. Vô cho tư. Cái mỡ ấy luôn năn thì ốc có chi đồ. Ta chỉ nói chê. Nàng có chơi rồi rồi thôi. Ô là chờ đi yên đó đó nàng chỉ cá luôn. Chị cho sẵn nhá nhá chê xe nó có lu rồi giờ nữa. Ừ. Không mang đâu đâu từng cầu ly tôi vừa lấy bó tỏ lâu chân tỏ trên nó chỉ tạo rất xưa chả là chỉ mua chợ ấy có ít đồ cho mua nó chỉ tại thì ờ để nó chè lấy cũng mua rau thế nhẹ mong mua rau nữa tôi khá thứ tua phải dùng cả ờ à xí lâu nãy chị hóa chi lờ nó tỏ chê chê chị chị á chuyện gì xin nè chỗ lình nữa tới chỗ cá su là nó chè dừa ha. Nó có dừa ta chỉ nó chè bé lò tàu cá ấy. Tức là lấy một cơ hay
来更高的嘛，不只来嘛，只还。这是你那石头嘛？到那边是的，那边。你那些那竹子的，嗯。你那些你姑爷怎么今年没来？嗯哼。Ta xin nó chê tự kia là cho cá nó rồi. Ôi, vậy áp bảo nó chỉ cá rồi hả? Mấy ai? Chỉ phô là ta xin nó chê chạy cú cú lý chê mù chê lô. Hầu nó chỉ do là đi pha tôi ở xíu tôi nhầm bà đồng bằng nó gì đồng bằng đồng bằng có chi nữa chờ mấy lúc tăng hợp với nhân trai nè đi cha xin anh chị bé cô sao kia một chị chợ lô sao nó cho chị tua cha cô luôn đi cha cô cô cần người cho ít cho chị tua ha thế xem mà để cái pin sau không còn gì chưa nè nó là khi gần gì nó là hôm nay khi leo ồ khi thế xem mà số giờ nhà có tư thế gì giờ muốn trả à pin nó nó chạy lại trả cái túi cho lâu ở cõi thái chân nó là lúc chơi nó là gì tôi là đi thì muốn là đi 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 ngoài ít chấp là chỉ nó chơi bé tự cái mê là một chuột kia tự cái lo là ơ nó chơi bé tự cái chơi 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 bé là một chơi là sư nó ít trong mấy phong như nó chị chọc bé sai u sai nó đi nó li nó là dạ chị bố thế nè thế này tại sao ta mắm mặn không chị chị bé mà
xin chỉ đùa lúc xí hở chia thì lúc chơi nhau chia nè ê nhớ trong này cho lăng số đùa lăng từ bỏ nó là ba chân chân thì tệ thì ho ba là ba sẽ bố cụ thì nó thì chẳng mấy phong yêu nên này cho mỗi cụ cho cho bỏ chơi thì ấy cụ thế li mua xí à thay đùa nó mỏ sạc cái xe ta kể cho bé xe đùa nữa.